Assam alongri along non hetjong Rachari Asong amahang kepathek pon Assam Matribhumi Dal asong atum tame MLA kilik kachedandunji aphan Rongkhang constituency arlo Longbui ahavar along rat atum pen mei padoponsi Assam Matribhumi Dal akemang aputhak chethan chemum padopon. Lasonsi MLA kilik kachedandunji aphan Assam Matribhumi Dal asong atum sitame West Karbi Anglong apharman Joysing Rongpi lapen ari sangho atum pen chepate piponsi Longbui ahavar along mei padoponlo. Mei along jasemet Assam Matribhumi Dal asong akemang aputhak rat aphan Joysing Rongpi pen than pachiniponsi halapu Longbui arong along rong asar pen sitame rong along jasemet akido kesung aputhak angton pen chethan chemumdunsi Assam Matribhumi Dal asong along nangcherap chetodunpo pusi mei along chethanponlo. Lapen mei jutdet pen aphi Joysing Rongpi pen kaningjepon ateng pulote pini arni lake kachepa-ok amei si dengponlo. Laso along prekjam asong pen kache-o atum nelitum asong along nangchepa-okdunsi nelitum dengponlo. Jasemet nelitum asong pen sitame non MLA kilik ahut ingtangkring pen chedandunji aphansi nelitum tame chesik chedangponbomlo pusi ningjepon. Pini nelitum dak chingrum kok lahenlo, pini ongdung nelitum Assam Matribhumi Dal pen dak labangso mass joining program si nelitum biponlo, lapen ongdung BJP pen nangkangraidun ba nangchejokdun, lapen labangso party along alangtum aning kehang pen nangkedun. Apotsi nelitum nini aklong pen choro parpiklo. Apotsi alangtum BJP along kedo kasai nidunlo, kaseletlo. Lapen hadak kedodun thang ta longle, bill ta longle puta, sakuri ta longle, sakuri longji puta, latum alak alak tangka pi-un-e pu amatsi latum party kimi pangtang rapet tang pusi ongdung BJP atum pini akorte muti atum pini nangchetongdun apot nelitum Assam Matribhumi Dal pen alangtum aphan nini aklong pen kedengpon lapen alangtum labangso adol aphan alangtum orapon pamepo pusi alangtum pen nelitum meeting dosi pini labangso media along ni alangtum aphan pen nelitum chepaklang rapetlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.